bilten nouvel pour sa Lendi le 3 Out. Bonswar. Pour konmanse, annou vwar ki pou annan dan bilten dan gran tit. Dan bilten tanto, lapolis pe al fer lanket pour konnen akoz ki sa ki'n transport de touris Larisi Anse Major pa'n retourn avek zot. Prezidan Lakour Dapel, Ziz Anthony Fernando, i fer son dernyen ladres avan son retret. Lekip odit lo servis ners ek fanmsaz in soumet zot rapor avek Minis pour Lasante bomaten. Prezidan Patrick Herminie in rankontre anbasader Seselwa, Claude Morel, apre 45 an servis dan ladiplomasi. Aprezan lo bann detay sa bilten, de touris sorti Larisi in ganny retrouve granmaten apre ki zot ti'n perdi dan rezyon Cap Ternay, apre ki zot ti'n al lo en ekskirsyon Anse Major. Letan zot ti oule retournen, sa ki ti'n anmenn zot laba ti refize pour retourn avek zot. Sa de dimoun in bezwen retourn par zot menm, kot la zot ti perdi e zot ti servi zot telefonn pour demann led. Nou lekip ti rankontre zot bomaten apre ki zot ti'n pas en lannwit deor. Nou lekip ti la dan zanviron 9 er bomaten, letan lapolis Lamarin ti pe transport sa de touris, Angelina Shoshugova e Andrew Bukeshik, lo lans Baie Ternay kot zot in les zot loto. Malgre sa mezavantir, sa de dimoun in gard en sourir pour sa lannwit spesyal ki zot in pase deor. Sa de touris ti'n al Anse Major pour zot pas en lazournen e letan zot ti oule tournen, dapre konpran, sa ki ti anmenn zot laba pa'n fer li e dir zot retourn atraver sa semen ki annan dan lafore. Sa ti ariv dan zanviron 4 er apremidi e letan zot ti'n konmans marse, fernwar in arive e zot in pri. When it get dark, when it got dark, we decided to call police, yeah, and then we waited them for, like, 4 hours. Yeah, we just stayed on the rock, quite sharp rock. So, yeah, it was pretty scary, pretty high. And they said that the road is gonna be a little bit tricky. So it was. Yeah, we decided to wait because we saw that it's dark outside and we saw no way of getting out of these rocks. Fortunately, it was warm. Yeah, thanks to Seychelles. Yeah, there was rain, but short, short rains. So in general, it was okay. Yeah, and Lina even managed to get some sleep, but I stayed. Yeah, I stayed and wait guys and just was connected with them. Yeah, fortunately, we have some battery. Yeah, and my phone died off almost when they get to us. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan yer swar ver 7 er diswar e zot in anvoy en lekip pour retrouv sa de dimoun. Se tar dan lannwit ki zot ti war sa de touris Larisi, me lefet ki i ti fernwar, zot in prefere esper bomaten pour retourn ek sa de dimoun. Me kantmenm sa, Lenspekter Julino Nouris in dir ki zot pe al fer en lanket pour konnen akoz sa ki'n anmenn zot Anse Major in refize pour retourn ek zot. Aparaman ki ti annan en bato ki'n refize pour pran zot, in demann zot en pti pe larzan plis, in advise zot pour zot tras larout. Me nou konnen pour dir en pti pe dan tar, 4 er pour zot tras sa larout, i napa ase ledikasyon ki fer li en pti pe difisil osi pour zot kapab konn sa lokasyon, e lanmenm ler kot zot in perdi. Landrwa kot zot in perdi vreman riske, kot in pran nou bokou, bokou erdtan, nou bezwen sot Cap Rousse, me finalman, mannyer nou'n perdi dan bwa, nou'n manage pour nou war zot, me selman nou bezwen dormi dan bwa. Lapli in tonbe, nou bezwen koup bann fey latannyen pour nou kapab dormi, nou napa swa. In vreman difisil, manze nou, delo osi in shortage avek nou. En pti pe difisil, me selman nou kapab make it apre tou sa gran erdtan. E i bann premye fwa ki nou pe eksperyans sa grander loperasyon osi tou. Avek mon bann koleg, nou'n persistan e determinen ki nou kapab at least war zot vivan, ki napa nanryen ki'n arive ek zot, e ki sa i port en bon repitasyon osi pour Sesel. Definitivman, lapolis nou pou konmans en lanket pour nou gete si i annan okenn lofans ki sa en dimoun ki'n refiz zot led atraver lalwa maritim, si i annan okenn lofans ki nou kapab sarz li lo la, ouswa petet nou kapab call li in pour nou kapab donn li en warning, akoz sa ki la i pa akseptab ditou, e i port en move limaz osi pour nou pei. Pour kapab lokaliz sa de touris, zot in resevwar led Christian Lyonnais ek Malik Labonte, de dimoun ki abitye ed lapolis dan zot resers dan bwa. Me kantmenm sa, lefet ki sa resers in fer aswar, sa in konplik ankor plis sa bann demars, sirtou ki sa landrwa i annan plizyer kap ros. Wi, teren pa ti fasil, i ti vreman difisil, i ti en landrwa ki nou pa konnen, nou pa'n deza ale. Apre ti vreman fernwar. Prezan problenm i ler ki nou'n ale avek kominikasyon, napa network ditou dan landrwa. Prezan letan ou krwar ou pre kliyan, nou an distans, nou bezwen fer letour ankor. Bezwen redesann dan kap ros. Prezan letan pour nou fini zwenn kliyan pour redesann, i plis ki pour monte, vreman. Nou, akoz pour monte ou en fason, letan pour desann i en lot fason. Prezan landrwa nou pa konnen, nou deside reste dormi en kou. Se byen gou pour dormi, en. Ya, nou ganny lapli. Apre 6 er nou leve, 6 er edmi, nou tras larout anba. I fer trwazyenm fwa ki sa de touris i vin Sesel e zot kit pei Sanmdi. Ziz Anthony Fernando, ki'n Prezidan Lakour Dapel depi Zen 2020, in fer son dernyen ladres dan sa rol ozordi, zis avan ki i pran son retret. Anba Konstitisyon pei, en ziz Seselwa i bezwen pran retret a laz 70 an, e la ki i pe apros sa laz, sa i aplik pour Ziz Fernando osi. In travay dan sistenm legal Sesel pour plis ki 35 an, depi 1991. Dan son dernyen ladres, in remersye tou sa ki'n ed li okour son long karyer, sirtou bann travayer zidisyer e Lakour Dapel ki'n apiy li. The time has come for me to bid goodbye to the bench where I have sat for more than 17 years and the public service in the Seychelles where I served continuously for more than 35 years. It is the end of an era of commitment, hard work and growth, and a new beginning. It is a beginning with a touch of melancholy, for what I leave behind is part of my life that I was used to. I'm grateful to the people who took a chance on me at the beginning, the ones who gave me the opportunities, and the ones who trusted me and to hold this great office. It was Mr. Pesi Pardiwala who recruited me as a senior state counsel in 1991. The late Mr. Francis Chansam promoted me as the principal state counsel the very next year. President France Albert René appointed me Attorney General in 1999, and I served in that office under him and under President Michel for 10 years. I was appointed to the Court of Appeal in 2009 by President James Michel. And in June 2020, I was sworn in as the President of the Court of Appeal by President Danny Faure. I've held this office under his presidency, that of President Ramkalawan, and now that of President Dr. Patrick Herminie. Different men, different temperaments, different political backgrounds. But every one of them gave me the respect and the dignity of carrying these roles with impartiality, with integrity, and with absolute independence. Konsernan lakantite ka ki i annan pour pas devan Lakour Dapel sa lannen, Ziz Fernando in deklare ki nepli annan gran backlog ka e ki bann ka ki pou reste apre sa enn sesyon Out i bann ki'n fayle tou resaman. Since June 2020, and with the delivery of the judgments listed for hearing at this session, this court would have disposed of 766 appeal cases. Thus, every party who came before us would have received a judgment. When we deliver the judgments listed for this August session, this court will be left with only 13 appeals, all filed since April of this year. I am proud of that, not for my own sake, because behind each of those numbers stood a real person and a real life waiting to move forward. We must always heed to Gladstone's warning that justice delayed is justice denied. A judgment that arrives too late is not justice arriving slowly. It is justice that never arrived at all. Sef Ziz Lakour Siprem, Ronnie Govinden, ki ti travay anba komann Ziz Fernando, letan ki Ziz Fernando ti Attorney Zeneral, i dir ki personnelman e profesyonnelman, in aprann bokou avek li e i apresye li bokou, sirtou son respe pour lalwa e lendepandans zidisyer. Ou konnen, Msye Fernando, nou'n travay ansanm pour en bon pe letan. Mon ti konmans dan biro Attorney Zeneral anba Mr Changsam. Epi straight away, upon retirement of Mr Changsam, mon ti konmans mon pupillageship anba direksyon Mr Fernando. Nou'n fer 9 an ansanm. Epi in ganny elevated to Seychelles Court of Appeal. Mon vin Attorney General. E ler in vin Court of Appeal, mon ti Attorney General, mon ti appear devan li. Ouswa mon bann subordinate officers ti aparet devan li. So, la nou war deza dan de diferan fason, enn konman son subordinate Attorney General, ti pou travay konman enn son anplwaye, epi pour 10 an mon'n appear devan li. Apre sa, mon vin Lakour Siprem, e mon bann zizman in al devan li konman en pli o ziz, ki, dapre nou Konstitisyon, i administre lazistis e i konsider appeal. E apre sa, konman Sef Ziz osi, ankor, in aparet konman, li ek son panel, ek son lakour, konman sa ziz ki fer bann determinasyon lo bann desizyon ki Lakour Siprem i fer. So, ou war ki diferan fason mon'n kapab enterakte avek sa ziz pour tou sa letan, ki swa in konman en zofisye legal gouvernman, swa konman en ziz. E sa in aport mwan bokou, bokou apresyasyon pour son kalite, son bann diferan kalite, konman en dimoun personnelman, avek son kapasite profesyonnel. I en dimoun plen avek entegrite, profesyonnalizm, en dimoun ki vreman drwat, ki mon'n aprann bokou avek li, ki krwar dan lazistis, ki krwar dan rule of law, e i annan en pasyon pour serten size lalwa ki ler ou war i desid lo la, i difisil pour war bann fot avek. So, ler i pran sa bann desizyon, parfwa nou asize, nou dir, be, kekfwa vreman nou'n fer en fot, alor si ti bezwen ganny korize. I ariv en pwen dan karyer nenport dimoun, menm si en ziz, i bezwen retire, menm si i annan sa potansyel, parey ou war, i ankor annan potansyel, entelektyelman, i ankor sharp, ou konnen, fizikman i ankor sharp, selman 70 an, si ou en Seselwa, ou pou bezwen exit. E sa ki'n arive. E sa menm sa ki mon dir, petet nou pa ankor war lafen ki Mr Fernando i ankor annan sa kapasite pour li administre, ouswa asiste ladministrasyon lazistis dan bann diferan lezot fason. E mon swe se ki sa dimoun ki pou ranplas li, i pou kapab ranpli sa soulye ki'n kit deryer. Se Komisyoner Servis Prizon aktyel, Antoine Denous, ki'n pas devan Komisyon Lanket lo rayot kot prizon Montagne Posée ant le 5 ek le 6 Desanm 2024. Komisyoner Denous in vin devan komisyon pour koz lo son rol pandan sa rayot, ler i ti ankor Asistan Komisyoner Lapolis. Komisyoner Denous i dir ki se ansyen Asistan Komisyoner ki konmela i Depite Komisyoner Ted Wirtz ki ti telefonn li dan ver 5 er apremidi pour dir li ki ti annan rayot kot prizon Montagne Posée. I told him I will meet you at Anse Aux Pins Police Station because I drove, I live at Perseverance. I drove up to Anse Aux Pins and I waited for him. He came in the jeep. I think the jeep was being driven by, if not Mr. Dacambra, but Mr. Bouzin. And we go up together in the jeep with Mr. Wirtz. And we went up to Montagne Posée. There was no issues at the gate, at the main gate, which now I know it is gate number 1. And we went up and four of us, we went in the office. I think it was the office of the commissioner. That is an office of the commissioner right now, the same office. And the deputy commissioner at the time, Mr. Songwa, was there. And I will say, because I stated in my statement that me and Deputy Woods now, we were sort of spectators in there because, you know, there were people running all over the place. And we never went. I never went to the main prison, in fact. Sorry, just told the, when you say there were many people running around the place, what kind of people are these? Well, there were prison officers, and even in the office, there were the deputy there, some officers. At the time, I was not aware of the names of the prison officers. And I will say there were not, things were being done just like this, because normally, people will agree that whenever you have a situation, you know, you can have a board and something planned, okay? But there was none, and DCP was, they said that DCP was taking the mantle. But for me at the time, I said, "Come on." To myself, under the Prison Act, it is stated that once a police officer is assigned for a duty in the prison, it never says any rank, is assigned for any duty in the prison upon the request of the Commissioner of Prisons, this person is a prison officer. So once you are in the prison, even though you are the whatever rank in the police, you are subjected to the command and control of the Commissioner of Prisons. Sa lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée le 5 ek le 6 Desanm 2024 pe annan en lenpak lo loperasyon pratik prizon se moman, espesyalman an sa ki konsern travayer prizon. Komisyoner Antoine Desnousse in dir sa devan komisyon lanket dan rayot kot sa prizon an 2024. We do have quite lots of challenges, especially in respect of manpower. Because if the prison did have their own elite team, I will say, to deal with any issues in the prison, things might have been different, because officers who deal with prison, they are trained officers on how to deal with any riot issues in the prison. I will say we do have some of these in some African countries. I know that there is this in Malawi, in Tanzania, and also there is a group. And the number of officers we have right now is a very big challenge, because taking into account the number of hours they are working. And we are discussing with the government to see how we can address this situation. We want to recruit more. By recruiting more, definitely it will help the prison, because we cannot have a prison which is punitive. In the world nowadays, there is no punitive prison. We need to have a prison which is rehabilitative. And once we have the rehabilitation is in progress in the prison, we need to have the reintegration into society. For example, if we do have an inmate who has spent 25 years in prison, let's say, and tomorrow he's going out. Right now, we are just putting him back into society. But there is no this reintegration process. And there is a need to have this, and I know that the government is listening to us, and for us to have the induction center, so that prisoners will, inmates will know what to expect in the prison. They will know the rules of the prison, because right now, there is no regulations. What happened, yes, it is a challenge. And me and my team, we are working to ensure with the minister, with the president, we are working to really take care of challenges and create a different atmosphere in the prison. Lot dimoun ki'n pas devan komisyon lanket ozordi i Kaptenn Luke Fonseca. Kaptenn Fonseca in pas devan sa komisyon lanket pour li eksplik son rol ki i ti zwe pandan sa lensidan kot prizon Montagne Posée le 5 ek le 6 Desanm 2024. I dir ki i ti zwenn Lafors Defans an le 26 Oktob 2020 kot i ti Depite Sef Sekirite Prezidansyel ki ti baze kot State House ziska le 7 Novanm 2022, ler i ti transfer kot Sant Kordinasyon Loperasyon Rezyonal, kot i ti ete ler sa lensidan ti arive kot prizon. In koz lo son letan ki i ti ankor Depite Sef Sekirite Prezidansyel, ki mannyer keksoz ti marse. In Gold level would be your Commissioner of Police and your CDF. We discussed and mentioned a platinum level, which would be above that, which would be essentially the presidential level, vice presidential level. So they were part of that group. And then as we move down, so we've got president, vice president, and then we move down to gold, which would be Commissioner of Police, CDF, DG SIS, as well as the person who was relaying information. And then we would go on to your silver bronze, which would be Major Ferdinand Piatt, myself, and then Captain Anil Bristol. He wasn't a captain at the time, but he was involved in that group as well. Okay. Am I correct in saying that whilst an operation was being conducted, yeah, you were out there conducting operations, were you on different occasions given directives from the platinum level? Yeah. Yeah, we were given directions from platinum, gold, silver, and I was bronze, basically. Would you tell us what sort of directives were sort of, you know? Yeah, so they were direct. I'm not gonna, again, talking about operational security, not revealing too much about what was said and what was done, but by direct, intense, do this, do that, make sure this is done. So that type of messaging, that type of information. Would such directives include, like, who to arrest, where to search? Yeah, yeah, that was relayed. And who to arrest? Yeah, that's correct, yeah. You have the president telling That happened on occasions, who to arrest. Yeah, that happened on occasions, yeah. And even when there is not enough evidence or you don't find somebody with any narcotics, you get instructions from the president That's correct, yeah. to arrest that person, even if you've not found anything on. I don't think it happened many times, but I think It has happened. It has happened, but not many times. But yeah. It has happened where the president would have said, "Okay, you didn't find any narcotics on that person," but just to humiliate that person, put that person in handcuffs. Well, I'm not gonna quote word for word, 'cause I haven't got that information to me about what was actually quoted. I have that information. I have some WhatsApp messages, and which the president said that. Okay. Well, I can't see those. I haven't seen them. What I can say is, the word for word verbatim, I'm not sure of, but along those lines, yes, that happened, yeah. Ozordi ti dernyen sesyon piblik ki Komisyon Lanket lo rayot dan prizon i fer, larestan pour bann ki pou fer an prive. En odit lo servis ners ek fanmsaz kot Lopital Sesel in konplete swivan en revi ki Minister Lasante in demande. Sa odit ki'n ganny fer par en group ansyen fanmsaz ti konmans le 15 Me e in egzamin fonksyonnman 10 unit dan Lopital Sesel, an kontan Lopital North East Point. Pour kapab konplet sa revi, sa lekip in koz avek plizyer travayer lopital, osi byen ki avek bann pasyan, anmenmtan ki zot in evalye bann dokiman e fasilite ki ganny servi dan travay en ners toulezour. Zot in osi evalye konportman bann travayer, konformite avek polisi liniform, tandans dan rekritman ek fanmsaz ki'n reste parey depi 1985. Nou lalwa i regulate practice general nurse and midwife. I pa neseserman spesifye ladan ki regulate practice a specialist nurse. So nou annan en kantite nurse ki'n educate to the level of a degree, menm masters dan plizyer spesyalite. Me nou lalwa pa siport nou. Par egzanp, nou pa sipoze donn li menm en Panadol. Me si dokter in ekri, in dir nou administre Panadol. Nou'n remarke ki dernyen promosyon ti ganny fer an 2023, epi nurse pa'n ganny promote ankor ziska la. So si nou pa pe promote from the bottom, then bann ki anba i reste anba. Kantmenm ou vin avek ou BSc, ou vin avek ou masters, ou reste senior staff nurse. Seasoned nurses, bann nurse ki'n annan bokou leksperyans, ki'n sorti dan sa, swa atraver retirement, nou'n annan bokou nurse ki'n retire laz 60 an. Ler zot ti'n tande pour dir pansyon pe ale ziska 65 an. Ou en nurse depi ou 18 an, ou pe fer night duty, zot in fatige zot osi. So ler in ariv 60 an, prezan ou pe mazinen ou annan ankor 5 an pour ou ale. So letan nou pe regard lakantite nurse ki ti ganny recruited 2019, 2020 versus to 2024, nou'n fer sa travay, e ou regard lakantite ki'n sorti dan servis atraver resignations avek retirements, nou vwar nou'n kapab retenir zis trwa nurse over a 6-year period. Anbasader Claude Morel in rankontre Prezidan Patrick Herminie, la ki in pran son retret, sa apre en long karyer dan domenn ladiplomasi. Anbasader Claude Morel ti akonpannyen par Minis pour Zafer Etranzer ek Diaspora, Barry Faure, ek son sekreter prensipal, Ian Madeleine. Anbasader Claude Morel ti konmans son karyer dan diplomasi apre ki ti'n konplet son letid Liniversite Lille, Lafrans, an 1980, kot i ti resevwar en diplonm dan literatir ek listwar. Mon ti konmans mon karyer an 81, kan nou minister ti ankor National House. E mon'n travay pandan sa 45 an dan diferan letap kot nou minister, dan diferan pozisyon, konman en zenn zofisye, ziska ler mon ti ganny apwente anbasader an 96. E mon'n travay anba leadership, si ou kont Prezidan Herminie, senk prezidan an tou. Mon termin mon karyer avek bokou satisfaksyon, avek bokou fyerte osi, e avek bokou akonplisman. Mon'n fer mon mye pandan toultan pour mon servi mon pei o maksimonm ki mon kapab, dan tou kapasite ki mon kapab, dan tou pozisyon ki mon'n ete, e osi dan tou pei kot mon'n ete. Anbasader Morel in reprezant Sesel dan plizyer pei, tel ki Angola, Madagaskar, Lafrans, Lanmerik, Kanada, Belzik, Itali, zis pour nonm enn de. In osi reprezant pei dan plizyer pozisyon kle, tel ki Madagaskar, kot in direkter lofis Komisyon Losean Endyen. I ti resevwar Knight of the Order of Merit avek gouvernman Madagaskar pour rekonnet li pour son travay e kontribisyon remarkab dan diplomasi, e osi i ti ede e gid sa pei atraver en peryod tranzisyon politik tre delika. Ladiplomasi i en metye nob, i en keksoz ase nouvo dan listwar Sesel, in vin apre lendepandans. Si ou annan personnalite, si ou annan sa kapasite pour fer li, mazin a long term, mazin en karyer. E en karyer ki ou konstri sa karyer avek letan. Pran letan, annan pasyans, travay dir, e swiv laliny ou bann direksyon ki ou minister, ki ou siperyer i donn ou. Devlopman en pei, i annan bokou, bokou defi, me i annan osi bokou keksoz agreab ki al avek, ou pou vwar rezilta, byen ki ou pa vwar li toudswit, ou pou vwar rezilta a long term. Sid Afrik, i ti reprezant Sesel lo lorganizasyon SADC ek COMESA, e osi Lanmerik, kot i ti reprezantan permanan Nasyon Ini pour Sesel. Moman inoubliab, mon ti ankor en zenn diplomat, mon ti ganny responsabilite pour kordonn e organiz vizit Lepap Jean-Paul II isi. Sa vizit ti ariv an le 1er Desanm 1986. E sa, se ti enn bann pli gran levennman lo plan relizye, istorik ki nou'n viv. E mon ti ganny sa responsabilite. E se ti ekstraordiner o nivo preparasyon. Nou ti enplike avek Legliz Katolik, mon rapel ti annan Per Mathiot ki ti reprezant legliz, ti annan tou bann sekter ki ti enplike ladan, lapolis, sekter transpor, etsetera. Me levennman li menm, pour resevwar Lepap isi pandan en zour, se ti formidab. Nou ti priye nou tou, ti mwa Desanm, nou ti espere ki napa en pti bout lapli. Me ti annan en pe lapli, mon krwar ti en gran benediksyon pour Sesel. Tou dernyerman, Anbasader Morel ti baze Pretoria, Sid Afrik. I anbasader Seselwa ki'n fer pli long letan dan diplomasi. I anvizaze ekrir bann pti resi pour partaz son leksperyans avek bann nouvo zenerasyon diplomat. Biro Prezidan in anons nouvo board Labank Devlopman Sesel, DBS. Chairman board i Roger Toussaint, lezot manm i Me Paul Rabat, Paul Savy, Sherifa Morel, Darrel Urani e Michael Nalletamby. Zot lapwentman i pour 3 an e in pran lefe depi le 1er sa mwan. E aprezan pour nouvel spor, dan basketball, lekip Pralinwa i termin premye round lig senkyenm lo 8 pwen, apre ki zot in zwe sis match, ki fer ki zot in rat en sans pour kalifye play-off sa sezon. Zisteman, Sanmdi, sa viktwar 70 lo 61 kont lekip Cascade Bullets ti zot dezyenm dan lig e pa ti ase pour permet zot fini parmi premye kat lekip lo klasman premye divizyon. Bann pwen for sa match avek Joshua Anderson. Se lo basket zenn zwer Luc Volcere ki donn lekip sorti lot kote delo, Praslin, zot premye 2 pwen dan sa rankont. Lekip Praslin ti rankontre Cascade Bullets an blan pour kapab fini sa sezon lig lo en meyer pozisyon. Cascade Bullets ki ranpli ek bokou leksperyans ti servi sa lo zot adverser pour kapab pas devan lo skor. Laskor ti ariv 8 lo 7 dan faver Bullets. Lekip Praslin, menm si ranpli avek bokou zenn, zot pa ti les zot adverser fer zot per, akoz zot ti menase pour esey bann lese 3 pwen, menm si pa ti lo target. Lo rebound lese Joshua Kado, Volcere pour rearanze pour donn zot zot 11yenm pwen e dernyen pwen dan sa enn kar. Lo zoli pas Eddie Byong ki tonm byen pour Rachid Marie ki met lafen ek sa premye kar lo en skor 19 lo 11 dan lavantaz Cascade Bullets. Dezyenm kar, sa lekip anba gidans lantrener Denise Doudin ti releve, kot zot fer sir zot defann i enplimante e fer sir zot basket i lo target. Alvin Marie skor 3 pwen ki donn son lekip en lavantaz 24 lo 15. Praslin Boys ti reste konsantre, kot dousman dousman zot koste lo skor, zis atraver sa zwe ki la, skor i ariv 26 lo 21, kot zot resi skor 6 pwen deryer lot pour kapab koste lo skor. Lo 2 dernyen minit avan sa dezyenm kar i ariv son lafen, lekip an blan ti touzour devan lo skor 34 lo 24, la Praslin Boys ti pou fer fas ek 10 pwen lekar. Emmanuel ki pou bat defans Cascade e skor zot dernyen pwen dan sa enn kar, laskor sa dezyenm kar ti termin 34 lo 29, touzour dan faver Cascade Bullets. Sa trwazyenm kar, Praslin ti'n sorti dan son lakok, kot i montre son lanvi zwe. Byen boner, Achille Juliette i fer leneseser atraver son basket, kot i fer zot koste par deryer zot adverser lo skor 37 lo 34. Christopher Camille, enn bann zwer ase eksperyanse, lo son aksyon 3 pwen, i pou fer son lekip Cascade pas devan lo skor 40 lo 38. Lo 3 pwen Kado, i fer Praslin koste par zis en lekar 1 pwen, 47 lo 46, e lo free throw Emmanuel, i fer zot pas devan, e termin sa trwazyenm kar 49 lo 47. Sa trwazyenm kar, Praslin ti skor 20 basket e Cascade selman 13 basket. Praslin Boys pou konmans sa dernyen kar lo style, ler Luke i fer en zoli dunk e donn son lekip son 51 pwen. Menm si skor ti'n fini kit lekip Cascade Bullets, zot ti eseye pou skor, me Praslin Boys ti pli lafer pou ranport sa enn match, kot zot rod nenport ki fason pou kapab skor basket. Kot menm zot ale pou kit Cascade deryer lo skor 66 lo 56, se Luke Volcere atraver son basket ki donn lekip Praslin son 70yenm pwen e met en lafen ek sa rankont lo en skor 70 lo 61. Dan sa dernyen kar, Praslin ti'n skor 21 basket e Cascade selman 14 basket. Pour dir ou laverite, sa performans i pa alaoter, me selman nou'n tarde pour antre dan zwe, sa ki'n enpakte nou en kantite. So, non, nou pa'n alaoter. E bann lekip basketball premye divizyon ki'n kalifye play-off sa sezon i Drifters, Beau Vallon, PLS Hawks ek Mont Fleuri Dogs. Zis pour atir ou latansyon ki apartir ozordi e bann prosen zour ki pe vini, bann aktyalite spor pou dan Bilten Kreol, lefet ki nou lekip zournalis spor in konmans ranmas zot bann lekipman e pe mobilize pour bouz SBC House, Union Vale. Prezantasyon nouvel spor i ekspekte retourn normal enn fwa ki lekip in fini enstal zot e stabilize. E avek sa, nou ariv alafen sa bilten nouvel pour sa Lendi swar. Mersi pour ki'n swiv. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.